Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг ут, абон нӕ равдысты. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм дзауматӕ. Завод «Кристалл» равдыста сӕ ног продукци республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн. Куыстуаты ӕнтыстджын рӕзты тыххӕй дзурӕм гыццыл фӕстӕдӕр. Чысыл, зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ ӕнцондарӕн. Сӕтӕлӕгтӕ арӕхдӕр хӕдзары дарын райдыдтой Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ. Ӕнахуыр цӕрӕгойты цӕмӕй хӕссын хъӕуы, стӕй сӕм раст куыд зилын хъӕуы. Ацы ансамбль мӕнӕн радта тынг бирӕ дзӕбӕх ӕнкъарӕнтӕ, амӕлттӕ, цымыдис зонындзинӕдтӕ. Адӕмон кӕфтыты сгуыхт ансамбль «Хохагыл» ӕххӕст кӕны 60 азы. Юбилейы фӕдыл сарӕзтой бӕрӕгбоны концерт. Куыд равзӕрд зындгонд коллектив ӕмӕ йӕ хъӕздыг историйы тыххӕй ӕрмӕгмӕ кӕсут нӕ равдысты. Сергей Меняйло фембӕлд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты бинонтимӕ. Регионы разамонӕг хъӕбатырты хиуӕттӕн ракодта тӕфӕрфӕс, радта сын паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Лӕгдзинады ордентӕй сӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты бӕстӕйы президенты указмӕ гӕсгӕ. Сергей Меняйло йӕ раныхасы рӕстӕг фӕнысан кодта, ӕфсӕддонты бинонтӕн республикӕ дарддӕр дӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕн. Мадзалы ма бацархайдтой республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ, республикӕйы ӕфсӕддон комиссар Владимир Скоморох, республикон фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты директор Хетӕгкаты Маринӕ. Завод «Кристалл»-ы равдыстой сӕ ног продукци афтид уадзӕг хӕтӕл сыгъдӕг ӕнӕтуаггуыр ӕрхуыйӕ. Куыстуаты специалисттӕ йӕ базыдтой аразын. Уый у донгъӕд уазалгӕнӕн каналимӕ ӕрхуыйӕ хӕтӕл. Фӕпайда дзы кӕнынц промышленнон кондады. Раздӕр-иу ӕй ластой фӕсарӕнтӕй. Заводӕн йӕ бон у мӕймӕ 150 тоннӕйы онг ахӕм продукци уадзын. Уый та ӕгасӕй дӕр нӕ бӕстӕйы фаг у. Абон куыстуат бабӕрӕг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Йӕ сӕйраг директор Владимир Матюшкаимӕ ӕркаст бӕстыхай ӕмӕ кусӕнгарзмӕ. Ӕрныхас кодтой заводы дарддӕры рӕзтыл. Куыстуат ӕнтыстджынӕй рахызт тыхджындӕр хъомысмӕ. Йӕ продукцийӕ пайда кӕнынц хъахъхъӕныны ӕмӕ радиоэлектронон промышленносты. Цӕгат Ирыстоны разамонӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй августы кӕронмӕ завод «Кристалл»-мӕ ӕрбахӕццӕ уыдзӕн ног уӕлӕмхасӕн кусӕнгарз. Уый руаджы дӕр йӕ хъомыс рӕздзӕн. До конца августа сюда придет еще дополнительное оборудование. План поставок тоже есть. К сожалению, конечно, это не наши станки, но тем не менее. Да, и то, что он выйдет на мощности свои, и там еще там цех будет и так далее. Это тоже говорит о том, что эта продукция востребована. Да, да, пока вот мы говорим о том, что они вперед продукцию не делают, делают только по заказу. Сложности были в том, что не производилось оборудование, не было технологии производства, никто не знал, сколько это стоит, сколько это может быть, вообще как это делать. И вот мы с помощью китайского поставщика нашли вариант, нашли технологию, откатали ее технологию, у них откатали технологию, прислали образцы сюда, оттестовали их в институтах, институты кинули головой, сказали, можно, тогда мы поставили оборудование сюда уже. Вот, ну, то есть вопрос заняло все это дело полтора года. Тускъаты Таймуразы разамындӕй ацыд Парламенты дыууын ӕстӕм ӕмбырд. Ныхас цыд хъалонты паддзахадон системӕйы рацарӕзты федералон закъоны проектыл. Бюджет, хъалонтӕ, исбонад ӕмӕ кредитон куыстуӕтты комитеты разамонӕг Хӕдарцаты Аслӕнбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй цы ногдзинӕдтыл хъӕуы ӕрдзурын, уыдоны тыххӕй хъусын кодта президент Владимир Путин йӕ раныхасы рӕстӕг. Уый хыгъд Уӕрӕсейы бюджетон кодексмӕ фӕнд кӕнынц ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Се хсӕн хсӕн закъоны бындурыл Уӕрӕсейы субъекттӕ федералон бюджетӕй цы хӕстӕ дарынц, уыдоны дыууӕ ӕртыккӕгӕм хайы суӕгъд кӕнын. Ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцӕудзысты хъалонты фӕрӕзтӕ раст байуарыныл. Иннӕ проектыл бакуыстой бӕстӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады. Уый парахат кӕндзӕн бинонты паддзахадон политикӕ. Депутаттӕ рахӕцыдысты ӕртӕ проекты фарс дӕр. Тускъаты Таймураз загъта, нӕ республикӕ дарддӕр кӕй кусдзӕн, президент йӕ раныхасы рӕстӕг цы ахсджиаг фарстатӕ фӕнысан кодта, уыдоныл. Республикӕмӕ кусӕг балцы ссыдысты Китайы минӕвӕрттӕ. Абон фембӕлдысты Цӕгат Ирыстоны разамындимӕ. Пленарон ӕмбырды архайдтой хицауады сӕрдар Дзанайты Барис, Уӕрӕсейы транспорты министрады паддзахадон арӕны сӕрты уадзӕн пункттӕ ифтонг кӕнӕн къабазы фӕдыл паддзахадон политикӕйы департаменты директор Кокайты Михаил ӕмӕ вице-премьер Икъаты Русланбег. Ӕмбырды ӕрныхас кодтой Уӕрӕсе ӕмӕ Китайы ӕхсӕн арӕны уадзӕн пунктты модернизацийыл. Уымӕй уӕлдай ма ӕрдзырдтой хицауадты ӕхсӕн бадзырдты проекттӕ иу бындурмӕ ӕрхӕссын, стӕй кӕцыдӕр уадзӕн пункттӕ суткӕгай кусыны фӕткмӕ раивыны фарстатыл дӕр. Райсом Китайы минӕвӕрттӕ фӕнд кӕнынц уадзӕн пункт Уӕллаг Ларс бабӕрӕг кӕнын. Дорогие друзья, рад приветствовать вас на территории нашей республики с наилучшими пожеланиями. Конечно, отдельно хочу отметить, что очень приятно сегодня видеть китайскую сторону, которая возглавляет Дан Сиохун. И хочу пожелать всем рабочей группы плодотворной, хорошей работы, чтобы сегодняшний диалог, который должен состояться, был выработан и все важные проблемы были обсуждены. Дзӕуджыхъӕуы спортивон объекты арӕзтад куыд цӕуы, уый федта профилон министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Хуадонты Артур. Уыцы-иу рӕстӕг БАМ-ы районы аразынц дыууӕ кластеры, ӕмбал сын нӕй ӕгас республикӕйы. Спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс микрорайон Ног горӕты хъуамӕ кусын райдайа ацы азы кӕрон. Уыдзӕн дзы олимпаг стандарттӕм гӕсгӕ арӕзт фӕндзай метры дӕргъӕн бассейн 600 адӕймагӕн. Фадат дзы уыдзӕн ленк кӕнынӕй ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл ерыстӕ аразынӕн. Йӕ фарсмӕ уыдзӕн футболон фӕз 105 бадӕн бынатимӕ. Байгом ма дзы кӕндзысты шахмӕтты клуб, уӕгъдибар хъӕбысхӕсты ӕмӕ стъол хъазгӕ теннисы секцитӕ. Арӕзтад ӕххӕст кӕнынц национ проект «Демография-йы фӕлгӕты. Иу ахсджиаг спортивон центр ма «Клевер Спорт» 600 квадратон метры. Уыдзӕн дзы европӕйаг ӕмвӕзадыл курорт. Уыимӕ фитнес-центр, стӕй термалон комплекс бассейн ӕмӕ абанатимӕ. Клевер Спорт аразынц паддзахад ӕмӕ амалхъомады ӕмгуыстады фӕлгӕты. Сцӕттӕ уыдзӕн фидӕн аз. Это первый раз, видимо, за 40 лет в республике строятся такие объемные спортивные объекты, которые благодаря Сергею Ивановичу были выделены в Северную Осетию. Все три объекта, еще раз повторюсь, с большой социальной нагрузкой, с такой, которую на федеральном уровне на данный момент нас ставят, нашу республику ставят в пример. Цӕгат Ирыстоны программӕ «Земский учитель» ацы аз бацархайдзӕн фондз ахуыргӕнӕджы. Уыдон сты хими, математикӕ, англисаг ӕвзаг ӕмӕ физикӕйы ахуыргӕнджытӕ. Кусын райдайдзысты Ӕрыдон, Елхот, Цыкола, Веселая ӕмӕ Октябрьскӕйы скъолаты. Педагогтӕ дзы хъуамӕ бакусой ӕппынкъаддӕр фондз азы. Программӕ «Земский учитель» чи бацархайы, уыдон чысыл горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕм кусынмӕ рацӕуынц ӕмӕ сын раттынц фӕйнӕ иу милуан сомы. Нӕ республикӕйы ныридӕгӕн ахӕм фадатӕй спайда кодтой 44 ахуыргӕнӕджы. Ацы федералон программӕ скуыста нӕ президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан у ахуыргӕнджыты хъӕуккаг скъолаты кусынмӕ сразӕнгард кӕнын. Хӕдзарон цӕрӕгой равзарын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Гӕды кӕнӕ куыдз ахӕм фарстайыл лӕвӕрдтой раздӕр. Фӕлӕ ныр арӕхдӕр адӕм равзарынц экзотикон цӕрӕгойты хуызтӕ. Сабитӕ сыл тынг бацин кӕнынц, зилынц сӕм ӕмӕ сыл узӕлынц зӕрдиагӕй. Цавӕр цымыдисаг хӕдзарон цӕрӕгойтӕ ис нӕ горӕты цӕрджытӕм, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Все думают, что вот это рожки ее, но на самом деле это не рожки, это глазки. То есть у нее глаза. За счет вот этих вот маленьких штучек, тоже усиков, она ищет себе пищу. Вот, они очень тактильные. На самом деле тут у нее тоже вот ротик. Ай у Ахатина, зӕгъгӕ, сӕтӕлӕг, ӕмӕ кӕд стыр у, уӕддӕр ницӕмӕй хицӕн кӕны йӕ чысыл ӕмбӕлттӕй. Йӕ бон сырӕзын у дыууын сантиметры онг. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕм ныр арӕх фенӕн ис ахӕм хӕдзарон цӕрӕгойтӕ. Адӕймаджы ӕппындӕр ницӕмӕй тыхсын кӕнынц, фӕлӕ сӕм куыд зилын хъӕуы, уый хъуамӕ зонай, зӕгъы Александра Токарева. Арӕх сӕм раст нӕ бавналынц, ӕмӕ сӕтӕлӕг хъыгдард баййафы, адӕймаг ӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕны, афтӕмӕй. Вы берете улитку за панцирь, пропускаете палец вот так, она сразу сворачивается, палец под нее и уже вот в эту сторону отрывать. Кстати, они звуки издают, пищат. Вот. Они ручные, сразу вот вы ее берете. Ей в этот момент не больно, она Нет, себя чувствует? ей не больно, да. Ӕвналӕн сӕм ис ӕрмӕст сыгъдӕг къухтӕй. Сӕ цӕрӕнбынатӕн фаг у пластикӕй контейнер. Ӕрмӕст дзы хъуамӕ уа уӕлдӕфӕн хуынчъытӕ, стӕй хъуамӕ уа стыр. Йӕ хуылфы та бӕрзонд уымӕлад ӕмӕ ӕнӕмӕнг хӕринаг. Ахатинӕтӕ алцыдӕр хӕрынц, фӕлӕ фылдӕр уарзынц дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Стӕй сын сӕ хӕринагимӕ дӕттын хъӕуы кальций, цӕмӕй сӕтӕлӕджы хӕрф уа хъӕддых. Есть вот в зоомагазинах, сейчас я вам покажу, есть вот такие вот. Цӕрӕгойты дуканиты ис сӕ хӕринагмӕ сын ӕфтауын кӕй хъӕуы, ахӕм пайдайаг препарат, сӕрмагондӕй сӕтӕлӕгтӕн. Мӕнӕн мӕнӕ ахӕм у. У лыстӕггонд кальций. Ис дзы сӕтӕлӕгӕн ӕппӕт хъӕугӕ ӕмӕ пайда буаргъӕдтӕ. Ацы цӕрӕгойтӕм Александра Токарева куы сцымыдис, уӕд уал ӕм уыд дыууӕ сӕтӕлӕджы. Ӕмӕ йын-иу куы сбирӕ сты, уӕд сӕ-иу байуӕрста адӕмӕн. Ӕрӕджы та сӕ райдыдта уӕй кӕнын интернеты. Сӕ аргъ вӕййы сӕ асмӕ ӕмӕ хуызмӕ гӕсгӕ. Чысыл сӕтӕлӕг балхӕнӕн ис 100 сомӕй, стыр та кӕны 1000 сомы. Если у вас окрас у нее интересный, допустим, вся... Вӕййы афтӕ, ӕмӕ сӕтӕлӕг йӕхӕдӕг урс у, йӕ хӕрф та тардӕр. Уӕд адӕймагмӕ цымыдисагдӕр фӕкӕсы, ӕмӕ йӕ фылдӕр аргъӕй ауӕй кӕнӕн вӕййы уӕд, зӕгъӕм, иу хуыз кӕмӕн ис, уыцы сӕтӕлӕгимӕ абаргӕйӕ. Уыимӕ ма ирд сӕтӕлӕгтӕ зынаргъдӕр сты, тардӕртӕ та асламдӕр. Уыдон арӕхдӕр ӕмбӕлынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Сӕтӕлӕгтӕ тынг уарзынц сӕхи найын, фӕлӕ сӕм хъӕуы ӕппыныдзух цӕст дарын, цӕмӕй ма фӕдӕлдон уой. Ахатинӕтӕ адӕймагӕн ницы зиан ӕрхӕсдзысты, уымӕ гӕсгӕ сӕ ӕдасӕй балхӕнӕн ис сабитӕн. Уыимӕ сӕ бон у 10 азы онг фӕцӕрын дӕр. Гукъаты Иринӕ, Дана Малышева, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ацы бынаты канд кафтыл нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ нӕ фыдӕлты ӕгъдау ӕмӕ культурӕйыл. Хӕххон паддзахадон аграрон университеты адӕмон кафты ансамбль «Хохаг» сбӕрӕг кодта йе 60 азы юбилей. Уыцы ӕмгъуыдмӕ коллектив гастрольтимӕ ӕрзылд ӕппӕт дунейыл. Хохагы равзӕрды тыххӕй ӕрмӕг бацӕттӕ кодта Калоты Дзерассӕ. Тӕгӕргоймаг кафт чи сывӕрдта, ахӕм коллективтӕ бирӕ не сты. Уӕвгӕ уый ансамбль «Хохагӕн» у йӕ хицӕндзинад. Сӕ концертон программӕтӕ та ис афтӕ зӕгъӕн ӕмӕ сты нӕ историмӕ балц. Симд, хонгӕ, чызджыты кафт, хохаг, туаллаг кӕфтытӕ се ппӕт дӕр сты сӕхи оригиналон ӕвӕрд. Генералон репетицийы сты ансамблы сӕйраг къорд. Хохагмӕ бахауын ӕнцон нӕу. Уымӕ бӕллы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Хӕххон аграрон университеты алы студент дӕр. Ам чи кафы, уыдон хорз ӕмбарынц, цы бӕрн сыл ис, уый ӕмӕ архайынц ансамблы кад ноджы бӕрзонддӕр сисыныл. Не вгъау кӕнынц сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад. Ацы ансамбль мӕнӕн радта тынг бирӕ дзӕбӕх ӕнкъарӕнтӕ, амӕлттӕ, цымыдис зонындзинӕдтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ансамбль «Горец» ӕй хуӕздӕрти хуӕздӕр ансамбль махмӕ Иристони. Дууӕ анзи кафун уже фӕццудан Москумӕ, Казаньмӕ. Еуетӕ гастролировать кӕнӕн. Ма мӕхе зӕрдӕмӕ дӕр хъӕбӕр цӕуй. Еуетӕ идарддӕр уомӕ гӕсгӕ кафджан, цӕуджынӕн. Ансамблӕн бындур сӕвӕрдтой 1930 азы институты уӕд директор Джанайты Георгийы хъӕппӕрисӕй. 60 азмӕ хохаг гастрольтимӕ ӕрзылд ӕппӕт дунейыл: Франци, Англи, Швейцари, Куба, Инди, Голланди, Польшӕ, Бельги, Вьетнам. Бантыст сын цӕдисон, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕппӕтдунеон фестивальты уӕлахиздзаутӕ суӕвын. Город Гориция – это север Италии, город разделен на две части, есть половина словенская, есть итальянская. И вот Ни один коллектив не унес сразу три награды. Вот Оскар за лучшую хореографию, вот она, Оскар за лучшую конкурсную программу. Вот. Уӕд 2006 азы коллектив райста иннӕтӕй ахсджиагдӕр ӕмӕ зынаргъдӕр хӕрзиуӕг, радтой сын ӕппӕт зӕрдӕмӕдзӕугӕ коллективы ном, зӕгъы ансамблы аивадон разамонӕг Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Ӕлборты Юрий. Йе руаджы хохагӕн бантыст ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ схизын. Йӕ разамындимӕ раивтой стӕс фӕлтӕры, фӕлӕ ӕнӕивгӕ у иу хъуыддаг – йӕ куыст ӕмӕ аивадуарзджытӕм уарзондзинад ӕмӕ иузӕрдиондзинад. Ӕлборты Юрий сӕрыстырӕй дзуры, 2008 азы Ватиканы Сыгъдӕг Петры фӕзы ансамбль «Симд» куы кафыд, уӕд сӕ дӕсныдзинадӕй балхӕдтой европӕйаг публикӕйы зӕрдӕтӕ. Фестивалы разамонӕг Тамасо Дучи курдиатмӕ гӕсгӕ хохаг ӕртӕ хатты сфӕлхатт кодта кафты зылд. В каждом танце каждого народа это вся история этого народа. И если ты даже можешь не почитать в книге про этот народ, достаточно посмотреть его танец, и ты уже очень многое будешь знать и мыслить об этом народе. Ну, я горжусь, что я потомок тех великих предков. И если что-то мне попадается, и выискиваю какие-то моменты для себя, я стараюсь это все вносить в репертуар горца. Уӕвгӕ ам ӕрмӕст кафыныл нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ирон ӕгъдӕуттыл дӕр уӕлдай ӕргом здахынц уӕлӕдарӕс ӕмӕ музыкӕмӕ. Уыдон алайнаг дугӕй исынц сӕ райдиан. Ансамбль «Хохаг»-ы программӕ арӕзт у рагон ирон кафты фольклор ӕмӕ музыкӕйы бындурыл. Къорды сӕйраг нысан у аивадуарзджыты зонгӕ кӕнын нӕ хъӕздыг культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Ансамблимӕ куыстой зындгонд кафджытӕ Уарзиаты Хадзысмел, Козаты Станислав, Цхуырбаты Вадим, Саулохты Мелс, Хуыбаты Омар. Мах хъуамӕ ма рох кӕнӕм, уыцы ансамблы рӕстӕджы снысан кодта нӕ ректор Джанайты Георгий Георгийы фырт. Мӕ абоны онг уыцы ансамбль йӕ тырыса бӕрзонд дары ӕмӕ йӕ хӕссы. 60 азы сценӕйыл уыцы ӕмгъуыдмӕ ансамбль схъомыл кодта университеты къорд фӕлтӕры. Коллектив та нӕ республикӕйы ном айхъусын кодтой ӕппӕт дунейыл. Йӕ юбилей ансамбль сбӕрӕг кодта ирд концертӕй. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх ут, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.